sosnowe. Kilka godzin wystarczyło w nocy między 11 a 12 sierpnia zeszłego roku, żeby obraz tej okolicy zupełnie nie będę może przeciągał, powiem krótko. 40 000 hektarów lasów zostało zniszczonych, 20 000 hektarów lasów w całej Polsce trzeba będzie posadzić od nowa. 10 milionów metrów sześciennych drewna zostało uszkodzonego. W samych Kartuzach to są liczby zdecydowanie mniejsze oczywiście, ale też robiące wrażenie. 50 000 metrów sześciennych na dzień dzisiejszy już w Kartuzach wycięliśmy tych uszkodzonych drzew. W samym takim leśnictwie Kamionka, które zostało najbardziej uszkodzone, to leśnictwo wycięło 7 rocznych takich swoich etatów. 7 rocznych puli drewna, która tu jest wycięła w normalnym trybie, kiedy prowadzimy normalną gospodarkę leśną. Szanowni Państwo, chciałbym tutaj jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Jak wspomniałem na początku, poszedł na marne trud wielu leśników. Jest z nami tutaj pan Melchior Sutka, to jest leśniczy Leśnictwa Kamionka, który tutaj, witamy serdecznie panie Melchiorze, który tutaj przepracował 43 lata, od 1957 roku do roku 2000 dbał o te lasy, tutaj miejscowe. I proszę, szanowni państwo, muszę powiedzieć o tej rzeczy. Ten las, który został uszkodzony i który będziemy dzisiaj z powrotem sadzili, został kiedyś posadzony może nie tylko rękami pana Melchiora, ale na pewno od jego ścisłą kuratelą. Więc nie zdarza się w naszej pracy, szanowni państwo, żeby 2 razy sadzić ten sam las. My pracujemy w cyklu stuletnim. My sadzimy, kilka pokoleń później ten las potem znowu jest odnawiany, jest sadzony ponownie. W tej sytuacji pan Melchior miał niestety, myślę, niestety jednak taką okazję, będzie miał okazję posadzić go po raz drugi. Tak jak zmienia się nasza rzeczywistość, zmieniają się również leśnicy, zmienia się leśnictwo jako takie. I tutaj na tych 3
hektarach z ogrodkiem posadzimy, szanowni państwo, 12 różnych gatunków drzew i krzewów. Ale żeby one mogły swobodnie wzrastać, niektóre z nich musimy chronić, co widzimy tutaj. Proszę się tym nie przerażać, to ogrodzenie nie zniknie po kilku latach. My musimy je postawić po to, aby zwierzyna, jelenie i sarny nie zjadły tych sadzonek, bo to bardzo, bardzo lubią. Tak, lubią się po prostu w takim jedzeniu.